Próximamente estará disponible el 25 de agosto del 2023 el restaurante. Por el momento solo están disponibles las cabañas. Cabañas tipo, no sé cómo sabría decirles, de esas de Bajareque, de Vara de Castilla. Y también de estas con aire acondicionado. Chulada de lugar. Miren la piscinita. Chulada. Mire, ve, bien casual. Oh, esta es una piscina infinita. Miren cómo reflejan las nubes ahí. Chulada, ¿va? Miren qué hermosura de atardecer. Playa La Ventana, Cucuarán, Usulután. Recomendado el lugar, Rancho Los Hernández. Son 4 kilómetros de costa en Playa La Ventana. Hermosuras de playas no explotadas en El Salvador. Por allá está la ventana que le dicen.
Allá está el Cerro Chino.